Hello everyone, haino hailam sogo ani kadal blogo khakai no rujoto no kaham kurung no tongo hine te ambo kaham no tabo hingga ani logini wak bahan moi songi tongo wak bahan ba alu gebono kisang kolai rigana hine tabo kolai tongo bolog video ro bang onek tinung khari jaya tini sita se kipli phaisa ka kino ro nai tong dise o blog no amo hingga mani ba a hingga yango wati phai tongo wati takai sang ke daily phai tong khao sakang ke phaya wati phai ni bagai wati phai ke kisa hamna himani tabo ke wati thakan ke kisa hamchi nai hini mahenchio tamu ke mui kuthum kaijak tong phangsa phangnai amoro bisi wati manja ke thinai kita belum hingga papani school program solenai ongnawari school si warsak ma bai tai si book subsak mano tui no si warsak ta muklainai tai sibuk subsak ta muklainai bono tui jomo kisa sai khana denai bro kita bungke biskuro babe charo ta bungke program pai nai bithi rok babe tomo lumani bithi hingga krimini bithi tai bithi tongo hingga obak lai tongo tabo ke kifli tongkha program rok pai nai ani chara hingga sagang khaje be thangai tongo nai di gangkai klai nai sini sirgi tongo hingga wata sak kiri jagene kifli phainai hingga tren lama bo gana ple hingga tren phainai jeni kiri jaga khari phai tabo hingga satung bo tungo boya tungya boya kisa to bo tung phang bo mar khaina ke wati phai hayong tongo hingga yang khaino muya baital sakhi oksai dikha buturiya sang sakhang sakhi ro roene ama hi songo yang ka mosor ro ki tongo mosteng khlaina bagai hingga sakhamai songkangka mosteng nangjago ang sakhi singbe maise me sakhi me hingga mosteng tonghang kai sang sakhamai no ka thopjao hingga yang ro kisa monchao kan sakhi kisa sari tonghana te hingga mosokai kisa se phebawai risio serai no busarnani hingga serai yok sarnai kisa misa mosor kimise man khoba sakabang yok khaise maya hingga tabo ke ani jakhui muya ko jakhui somai tongman ba moi jakhui hingga moi jakhui mungkhang kai tukunai markheno poromni tongo tabo karin bokhurui wati phaina naine karin thangka hingga wati phaina naino tini dagi kati sarini maimbo masongsiyo bo pherang rogo kogo hingga tabo wati phaikang ke pherang kogo wati phaisa sakang pherang kogo ke pherang no ke markai kiriyo angke obabene mami songoi paisinai hinai songoi tongmani hingga ni moi sakhinai gana bahayong kha botiri rijaba ekata bunge kotokoi tongha kisa bonang kolai dinai mansi ta sakhi kom hayong tongha kufur bunge tongha hingga te kisa ta sakhi marina semaya te kisa sakhi ririwano sakhi kom hayong tongha kufur ke hingga yang khamai songpakha yang khamoi phungni thaipong kowa no ka sijigene baja khlaija yang ke mosteng khlai paisa mosteng se kaham ke kepek mulia doman bagai hingga tabo hingga noroga kisa ani moi kuthung rok phunung nai te mani moi kuthung rok phunung nai hine nai ongkore phaika yang bo wat phai to mi dong nai di phaya ko ta phana hingga ko among ke mani khaklo wata wakte khaklo sa tangai tongo aja khaklo nai di gosu kabang kaisa po okte phukibika hingga yang bote sia phai tongo ani go phongani moi phrai jara boli rikha jagao te kaisa bari ni phuine o jaga boli rikha jaga moi kuthung ro pore go ong tongkha amo bai ke puja bai tongha bagaine ko mani khaklo sa yang bote sa tori rikha bini khaklo ro kusung tong bakhangke puila sata mane ke sikomsa abini botao tesa kotor ke tori tong hingga tabo ngite kesa jagao ane moi kuthung jara phunong nai torbaya ko aso eko o jaga hingga sosa oro angbo bisi burum no sosa kai o jagao hingga tormaya ang tongkha belai te bungkha samya o jaga ro kaijakse to keri parika o jaga hingga kosoi te kangrom kisa kaijak tongo kosoi hingga te o jaga moi phari tongo jaga no phui te kisa jaga yang alada khlai
kaini hinai hingke tabo ke tukui paikha maimi rok bo songbaika hingka ba tukui painai kan bo phaigo ta phano yang hai cherai chocolate chai tongo chocolate chana sanai.